Seis ora mas 20 minuut. E siguiente entrevista ta cu Zazie. Zazie. E Zazie show dan ta mane ke tin konoba ta ki den e tanto. Ese e biaha ki mane ke wak studia sali mi den no ruman. Yega. Zazie ki ta kiko ruman? Ata nos ki bos ke tin ku bo mes. Nos aki bon ainda mi sa ta ki Dios. Awel bon aña tambe. Mi ta kere ey bo bo nos topa otro pa prome biaha bandi Martin mi ta bisa un bon aña ainda. Gewoon wek ruman. Kon kos ta? Kon ta ku bo mes ruman? Ata nos ki nos stay na bida, nos stay bek den Cool FM desde un par di tempo pero nos stay bek. Esey ta importante ku nos stay bek como tremendo tremendo tremendo. Socio bo ta formando parti tambe di locual ta Aruba Kaizen Soca Monarch. Correcto. Groovy Soca. Groovy correcto hunto ku Enfusion. Correcto. E tema di bo Bati Rolling bo gabi scucha un rato pasa. Conta mi un poco di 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 e tema kinan ta. Well Bati Rolling e ta e ta un cantica hopi simpel hopi facil e ban pone asina esaki ta un groovy bo scuchele e ta un groovy esaki ta un bon representante di kico ta un un groovy song letranan hopi fun. Fácil, bati rolling, ke men bo ta bai e e un parada, bai un juvenan ki, despues lora bo ta lora ban di macronan ki, bo ta gara un kos tene, bai te final, esaki ta e kantika be. Eh, laze, laze, atende aki. I bo ta sinti e vibe, bo ta sinti e vibe di lokual di konsepto tambe di e split di category tambe, ku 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 e kansion kinan, that's the way it needs to go. Si. Tremendo, tremendo mes pa lokual ku ta e groovy di bo. Pero kon a bin na e konsepto? Kon a bin pa bai na bati rollen eigenlijk? Bueno, e tata e ki ta pasa mi tata den ora ora ku mi a wòrdu aserká dor di Refusion, a bisa mi tambe ku mi mag di kanta, zowizo tur aña ku mi si mi ta produce pa nan, zowizo bo ta bai ku mi ta bai kanta tambe. Mi ta tin e e wak e e kantika tin un kitara hopi catchy, ke mi ta tin e kitara basta tempo. M'a traha e e e body di e kantika, m'a kumsa traha e melodia di e letra, m'a aserká nos brother Denzel Brown ku semper mi tin hopi tempu ta traha kuné, hopi hende sa, Kolchaman, m'a mand'el, m'a bis'é, ey mi mester help ku e letra, nos a traha huntu, a ta un kantika kinan pa boso pa e pueblo gosa. Nada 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 moeilijk. Nada moeilijk, el a klasifiká tambe pa dia 26, homber tremendo. Mi ta kere ta bon pa nos por puntra esaki tambe atrobe. E aña aki nos ta konosé un split di kategoria. Korekto. Dus pa promé biaha e korona di soka básikamente ta wòrdu partí den dos. Asina mes. Bo tin e power, bo tin e groove. Kiko ta bo mes un pensamentu, ban pone riba nivel personal, di bo mes pa lokual ta split di kategoria? Wak, mi ta, ami ta haya ku e e tur kos un dia. Wak, kosnan tin ku tin ku sigui elevá, no? Kos tin ku sigui, no por keda e mesun kos tur ora, pasobra si no un hende bo pueblo ta kansa. Wak, mi ta komprondé ku nan a purba, nan ta nan ta purbando awor aki di bin ku un konsèpt nobo, numa mi ta haya ku mester si e pueblo mester por komprondé un tiki mas kiko nan ta purbando di hasi kinanan. Ta e splitting kinanan ta eigenlijk spliká bo kiko e diferente flavor ku tin den den e ritmonan di karnaval. Loke si mi por bisa ku Aruba a kustumbrá hopi bia ku ku un sierto flavor, un sierto kolor di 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 zonido, anto esei mi ta haya Aruba tin ku bai adaptá na dje. Si mester un tiki mas mi ta kere un splikashon mas amplio na kiko ta groovy i kiko ta. Kiko ta power. Ok. Ok, i pa mi un groovy ta simpel, e e ta kon e kantika ta kana, e feeling di e kantika. E ta un kantika un tiki mas suave den tempo, ku bo por baila un tiki mas slow bai te final. Of bo tin e ora un power ku tin un algun otro puntonan ku ta hunga ròl ta, uno, e tempo ta hopi mas lihé, dos, e ta wòrdu toká mas bruto. Alright, ke men un power supposed, esaki kòrda, esaki ta mi opinion personal kinan, un power supposed ta mas pa bo bai kibra kaya kuné, mas bo bai bula, kansa e kurpa, despues di e power kinan bo mester dos tres groovy su tras pa bo por relax bek, ok, e ta kon e ta wòrdu toká, ke men. E ta wòrdu toká otro no mesun. Wak groovy tin manera un kos bo wak-e bo por bail'é. Mi por duna un voorbeeld no muchu bon pero mi ta dun'é tòg manera un merengue. Mi no ami Nigel Hook no ta wak mi mes ta bula riba un merengue. Ok un merengue mi ta wak mi mes ta baila gara mi pareha baila bai. Ke men asina ami ta wak un groovy. I e power ta gewoon ban kibra kaya, ban, ban kansa e kurp un rato te ora ku no por mas. Awo den perspectiva di un producer, e locual cu Aruba conoce como Road March cu ainda Sí, e Road March, sí. Road March ta e genero. Sí, ban, ban, ban yama e Road March, sí, sí. Ban yama e locual cu nan ta considera Road March e temponan ya. Correcto. Esey ta mas cerca di locual cu ta un power soca. Sí y no, pakico? Sí, paso e tabata tin hopi cos pa bo haci, dus bo ta cansa bo curpa hopi di nan tin left, right, jump, back and front cu tur eseynan. Pero Aruba, ami ta ta di opinion cu e no ta ni un groovy ni un power. Pakico mi ta bisa esey? Paso un groovy e e e con Aruba e sorry e roadmarch di Aruba ta tin e toca di mane un groovy, e saus groovy, pero cu mensahenan power, mensahenan bruto, ke men nan ta ta combina. Aruba ami nunca a wak como e e e ta ni un groovy ni un ni un power. Aruba semper ta tin ta loke Aruba tin ta loke Aruba tin. Whatever ke ta ta esey Aruba ta tin. Ke men ora cu el a wordo cambia no ta tur hende di biaha ta bay comprende. Kiko kiko pa hasi na dje. Ke men e ta bai dura su tempo, si e na asina, si e ta bai sigui asina, e ta bai dura su tempo, pero mester si un splikashon tiki mas duidelijk i amplio na kiko e ta. At the same time mi ta haya komo producers nos no mester wak e manera Hesus se dor ku e ta un un groovy of un power nos no por nos mannan ta mara, no. Djis ku nos tin ku. Purba keda ku nos mesun style, anto djis adaptá na e na e género ke men bo ta bai na e e feeling, e tempo i e mensahe i bo kon bruto bo ta tresiendo e kantika padilanti. Wow. Ke men e power, si ta power, mas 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 peso, mas bruto, akordnan mas mas. Bruto. Awor si bo ta bai un groovy pens'é un tiki mas, ok, kon mi ta pone hendenan, ami ta wak asina, groovy, kon mi ta pone hendenan gara otro tene bai te final un rato pa mi. Asina ami na am so asi ta wak. Sea, sea, pero lo, den manera ku bo ta wak, si bo kompara e otro islanan atrobe, e no ta, bo mester kauteloso ora bo ta kompara, pero, pero, Ban pone asina aki, atrobe, komo karnavalista, komo media personality, bo kompará lokual ku internashonal ta konsiderá power soca i groovy soca ta literalmente lokual bo ta bisa. Korekto, korekto. Dus, atrobe, esnan ku ta follow soca, ku by the way, by the way, Trinidad no tin soca moda aki atrobe. Dus esei ta nifiká ku nos mes ta hopi, hopi, hopi orguyoso di nos. Atrobe, semper ta bai tin e kisas, ok, ban kustumá, ban no kustumá, kiko si, kiko no. Tur aña bo ta siña algo di dje? Sí. Pa asina ki nan e festival por sigui krese. Wak, kiko tambe mi ta hasi, e sí, mi ta duna, mi ta, mi ta full di akuerdo ku bo. Kiko ta pasa tambe, mi, nos mester, wak, duna espasio na ideanan tin biaha, alright? Den bida, si bo no test i bo purba kos, bo no sa si e ta traha òf nò. Pero bo tin ku purb'é. Ke men ami. Na e den e kaso ki nan a wak tur kos ta ku e purba. Ke men bo djis tin ku komprondé un tiki mas. Esei e ta. Pero e no ta e idea no ta malu. Oke ke men mi no ta mi no ta against it pero si mi ta pensa ku e mester ta hopi mas duidelijk pa e pueblo por por komprondé i i purba no. I se no ta bai asina bo ta siña. Se no ta bai ya bo sa oke mi tin sierto kambionan pa hasi pero. Nos como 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 Aruba mester ta open si pa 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 e testmentonan ki paso asina bo ta haya sa si un cos ta bai of no. Exactamente, exactamente. Wow, tremendo! So así ta di perspectiva di un soca producer paso literalmente eh, mayoria di locual ta e hitnan tambe di Colcheman tabata nan tras. Sí, correcto. Dus um, zaki ta di perspectiva di un soca producer y mi tin ansa durfi bisa artistanan cu bo traha cu nan ta na riba nivel internacional Sí, tambe. correcto. Mi tin That's it. añas ta ta em, ora no ta durante carnaval mi ta traha mi ta traha cu em, esunnan cu nos sa mi ta firma cu cu Sony ke men nos tin cierto nivel caba eh, cu cu cierto nivel bo no mag di baha, alright? Ora bo ta traha internacional e ta e ta e ta un otro ballgame. Ke men loke nan ta nan ta pidi di bo no ta nada normal. Corda, ora bo ta traha nivel internacional E regla aki ta konta. Un fout, Tin shen otro ta kla pa hasi bo trabou. Ke men bo mester traha riba un un level einan. Yes, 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 Johnny ta Zozi. Zozi ta bai dei en todo caso um, den e festival dia 26 e tin su grupo Isoka ku a clasifica tambe. Zozi all the best pa ku esaki y mi ta sigur ku e puntonan ku bo menciona awe kere mi ta hopi ta esan ku ta bai pensa riba nan tambe pa hey ban sigui mehora locual ku e pasobra e ta kaba. Category split ta kaba. Sí. Y riba nivel personal I like it. Sí. Pero awor ki nan ta bira turno bai bai cuminsa fine tune Sí, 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 e tin e tin cu e tin cu mara, e tin cu mara. E tin cu mara, correcto. All the best Zosy, y mane cu tin conoho esaki nan baby. Ay no, no, eh, awor no bo sa caba, mi mi ta mi ta claba. Ruman gana tambe pasobra ki tras mi ta. Ay, no me, no me, JP. Bisiño. Eso! Esta ta Zazi! Party rolling oh, tremendo tema mes y djele. Anto aki rato mane cu nos bin bek, aki rato mi tin John Francis, mi sa wak dia yena cu entrevista. Si ta sin conta mañan, pasobra mañan tambe, ma mañan ta djabièrnè prome cu tumba. De cos ta bay ta hot, de cos ta bay ta hot, siguramente. Esnan aki rato mane cu nos bin bek cu nos mas, mi tin John Francis na caminda. Bin baila ku mi, klapa sende faya, den 70 faya, tur kaminda faya, bon ambiente, laga nan bon kayente faya, den 70 faya, tur kaminda faya, bon ambiente, laga nan bon kayente faya, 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 riba ku lèfèn buta faya, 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 turn up di tune buta mas faya, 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 riba ku lèfèn buta faya, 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 faya. Turn up di tune J Ralph on fire. The hit music channel. The best radio. For all your delicious sushi, pizza, and pasta cravings, Yokomi is the place to be. Yokomi is conveniently located across from Citgo Palm Beach. We have daily lunch specials, early bird dinner options, and different dinner specials. Yokomi is open Tuesday to Saturday from 11:30 a.m. till 2:30 p.m. for lunch, and every Tuesday till Sunday from 5 p.m. till 11 p.m. for dinner. For reservations and orders, please call or WhatsApp 565 6806. Yokomi Sushi, pizza, pasta, and more. PF Chang's, cuminda asiatico autentico. Habri di diesnor di mainta te cu dies or di anochi, cu special lunch bowls di diesnor pa cuator. Tur ingrediente ta fresco fresco, incluyendo dimsu, traha na man. Bo sushi ta prepara asina cu e pedido drenta. Na PF Chang's tin family style dining. Tur e platonan por wordo parti pa asina tur hende por saborea un tiki di tur cos. PF Chang's, e lugar perfecto pa fiesta. Grupo grandi y tambe eventonan di compania. Cu su patio grandi, semper tin lugar. Bo ta prefera di come na cas? PF Chang's ta duna bo un servicio rapido di delivery y take-out. Pasa awe mes na PF Chang's pa un experiencia inolvidabel. Sponsor oficial di Carnaval 70. Hey abo, cu New India bo no tin preocupacion, paso bo seguridad ta nos prioridad. Goza Carnaval na manera responsabel. New India Assurance! Online shopping with Boolchands, Boolchand.com, yes! Online shopping with Boolchands, yeah! 24/7 we open. Curbside pickup, buy online, pick up in store, or local delivery to your home. Boolchand.com. You can't get better fast. You can't get better good. Sitting at home and we shopping. Online. Boolchands, you know we go all in. Yeah. Online shopping with Boolchands, yeah. If you're happy, we happy. Buy your electronics and more online from a company you can trust. Boolchand.com. Feel good. Feel so good. So good. Feel good. Cool FM. Always waiting for you. Yo, esaki ta Marver y bo ta scuchando Cool FM 98.9. Esaki ta pensa cu kier, esaki ta pensa legit. No ta kibra cabes, no bin cu vibe nan robes. Wak conduci, carnival is one. Bin baila cu mi, clapa cende fire. Den 70 fire, tur caminda fire. Bon ambiente, laga nan bon cayente fire. Den 70.